tameṭṭut, asansur yeɛya, teccuḍ tzemmurt, ccɛeb yennejla ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraka i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, irhen-itt merra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-itt d apilut. Aya d la faute-ik akk ay Pokémon. Oh! Ah, yefya uqermud! Y'en a marre! Oh! Sya mi d-neɣ aya! Oh! Yefya uqermud! Oh! Sya mi d-iṣuti neɣ aya! Putain, obligé. Pour une fois, tzemreḍ ad tsuɣeḍ deg ubrid, yernu ur k-ḥettben ara medden d aderwic. Ad s-inin kan belli il est en train de s'exprimer. Isemmeɛ ṣuṭu. Bah oui, 364 jours. Comme ça, une journée, semmeɛ ṣuṭ-ik. Nsemmeɛ ṣuṭ-iw. Oh! J'en ai marre. Voilà. Ouais, l'arnaque, nay. L'arnaque à ciel ouvert. Tagi d la publicité n les élections n 4 mai. Tura ur wen-d-qqareɣ ara votit neɣ ur ttvotit ara, chacun est libre de son choix. Ḍebbret aqerru-nwen. Mais l'arnaque-agi, muqlet mliḥ, la photo-agi, muqlet la photo-agi, l'original. Iba tagi swayes tagi aɣ-d-iqqaren votit le 4 mai-agi neɣ je ne sais pas quoi, mačči d tazzayrit. C'est une libanaise neɣ égyptienne, neɣ je m'en fous. Dagi ad twalam la publicité originale pour l'université di tmurt-agi n Yahud, uksawen, l'hébreu. Bref. Lḥiǧab d amidadi, teṭṭef aklaṣur, mačči d lɛahd lxamisa, d aklaṣur i teṭṭef dagi. Voilà, le bleu qui symbolise la démocratie, akked uklaṣur qui symbolise le savoir neɣ tamusni. Amek ttarran xawtk di Lezzayer, uɣen-tt-id sur une base de données, Google. 4 euros ma d 49, d ibanan i yeɣyayen waya qadum-tagi. Je vous jure, ah, c'est vrai. Mbeɛd amek i s-xedmen? S Photoshop, la démocratie-nni, rran-tt d tafellaḥt, s uzegzaw. Eh ben, aklaṣur-nni, rran-t d la carte de vote. En plus, plaṣan-as afus umaṣut, il est même pas proportionnel par rapport à le corps-ines. Kan axir s-xedmen wagi, ha, muqel, ad teffeɣ bien. Ah, c'est un plaisir. Wamek ad teffeɣ, ur setḥan ara s iman-nsen, yeɛni, à ce point. Ur zmiren ara, par exemple, ad ddmen ti, ad d-inin une étudiante. Neɣ yiwet la chômeuse. Bien, tif tagi di ṣṣifa, ad d-ddem la carte de vote-agi normal, u ad d-ini semmeɛ ṣuṭ-ik di la vidéo. Ad tt-nwayi. Ad sfinansin les études 20 melyun, ad sen-d-sxam bien. Ad ttṣerrifen imelyaren et tout, ils s'en foutent. Dagi, amek i yettaf gar uqermud, bankin-is agi yufeg uqermud, ih. Bah oui, je vous jure. Yernu, cbabu sɛiɣ ara zzher nekkini. Wacu kan qɛed yefka Rebbi, yefka-yi-d hmurt am tagi nekkini. Ha? Amci na flag, ur d-raɣ-t-id ass-agi, parce que yumayen-agi ɛeddan yenna-d yiwen n wawal di France 2 waqila, yenna-ak belli la France a raté sa colonisation, l'Algérie a raté son indépendance. Eh ben, c'est vrai, ɣiyen-d fell-as, qqaren d aḥerki, ceci, cela. Eh ben, c'est une réalité. Bien sûr. Yenna-ak daɣen deg yiwen sketch, yenna-ak llan une centaine de pays au monde, yenna-ak nekkini le bon Dieu, puis yedivisi-yi-d dagi comme une vis. Wacu kan d ara k-d-yefk? Il y a pas de chance. Amek i cebbaɣ zzher nekkini? Bar wagi. Muqel, yesɛa afriwen wagi, ddunit akk ines, yettafeg. Yezmer ad yafeg à des milliers de kilomètres uksawen, ukessar, ad iḥafeḍ, ad yeṭṭef transport. Non. Muqel, iruḥ ivizi gar wallen-is, iruḥ armi d asennan-nni, ddem, iwwi-as-id dagi gar wallen. Yeɛni xawtk Iqbayel, rnan taḍsa fell-as, semman-as a bu zzher. Yesɛa zzher, tusma wagi, d'après Iqbayel, yesɛa zzher. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛni. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen ihi. anṣuf yis-kent, anṣuf yis-wen ar Yufeg-aɣ uqermud wis 17. Amek armi ɣ-yufeg uqermud wis 17 ass-agi? Iba d ayen ara d-twalim gar-aneɣ, parce que c'est vrai, mais wallah, c'est une occasion à les jeunes. Wigad angoissés, ṭixer-aken les psychologues, l'alcool, ṭixer-aken i kullec. Ffɣet ɣer berra, suɣet. C'est justifié. Semmeḥ ṣṣut-ik. Nekk akka i xeddmeɣ. Il y a 2 ans de ça, j'ai fait ça, je vous jure. Par hasard i d-ɛeddaɣ deg ubrid, ras-le-bol. Bon, aql-aɣ neɛya, yeɛni, yamur n Fransa, zeɛma amek. Ad tebɣuḍ tsuɣeḍ, ur tettafeḍ ara anda. Ha? Mais bon, il y a toujours un moyen, il y a toujours une solution. Et on dit, par contre, l'angoisse, amek ara txedmem di tmurt n Fransa? Apparemment, tella la marche, ur ẓriɣ d anwa, mais voilà, ad neẓdem, ad nawi ḥaca. Voilà, Y'en a marre ! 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 Des papiers ! Là, c'est des papiers. Des papiers ! Des papiers ! C'est des papiers ! Pour tous ! Pour tous ! Pour tous ! Pour tous ! Allez, les immigrés ! Vrai changer, c'est pas les immigrés, c'est la loi qu'il faut changer. C'est pas les immigrés, c'est la loi qu'il faut changer. Ah, c'est un plaisir, désolé, ça et tout. Bah ouais, ça coûte rien du tout. Ur skireɣ, ur ruḥeɣ ɣer psychologue, ur rien du tout. Voilà, en plus j'ai contribué ɣef les sans-papiers. Rebɛa-nni i yellan dinna, au moins ahat llan 10 neɣ acu, fkan-asen quoi. C'est comme ça qu'il faut faire. Ben, je m'en fous, hein. De toute façon, le slogan, ils l'ont repris. Promis-aneɣ zik les papiers pour tous, le vote pour tous. Mbeɛd François Hollande yekkes-as, yeɛni, yeǧǧa-d kan pour tous-nni, yerra-as mariage pour tous. C'est de l'arnaque. Je vous jure que c'est de l'arnaque. Sinon, axi, yuma-agi yella le match, c'est un plaisir. Zeɛma ad tdifulim, ad truḥem ɣer stade, ad teččarem les stades n JSK-nni, ad tsuɣem daɣenni, ad tdifulim. Tsemɛu ṣṣut-kum daɣenni. C'est un plaisir. Voilà, monsieur Muḥ Cɣif Ḥannaci. Inchallah ثاني le président de la JSK يعرف واش يتكلم، parce que à chaque fois كي تربح JSK, il commence à tirer sur tout le monde. J'espère qu'il va être humble et il va se concentrer sur le sauvetage de l'équipe pour l'intérêt de la JSK. Il a reçu de l'argent باش يغلبنا. Attends. Il a reçu de l'argent باش يغلبنا. Bien sûr, il va recevoir de l'argent. D'abord, winna d ajournaliste, mačči d ajoueur, hein? Il s'exprime. Yernu wigad ma d l'équipe-nni i k-iɣelben, c'est normal, ils vont recevoir de l'argent bac ad k-rebḥen. I keččini, ayɣer tettxelliṣeḍ les joueurs bac ad xesren? Neɣ ayɣer? Ayɣer a Dda Muḥ Cɣif, ayɣer? معليش motivé، معليش motivé. Mais قول له يقول لكم كيفاش دا la Coupe d'Afrique. قول له يقول لكم كيفاش دا la Coupe d'Afrique. L'homme qui a vu, l'homme qui a vu, l'homme qui a... Ça m'intéresse pas, Dda Muḥ Cɣif. La JSK est dans une situation critique. Il n'y a pas le feu à la maison. Oh, oh, il n'y a pas le feu à la maison. Oui, c'est vrai, il n'y a pas le feu à la maison. Sauf que, taneggarut di le classement, qrib ad tṣubb deuxième division, ibuṣi neɣ au milieu de terrain, neɣ ma di les coulisses, neɣ je ne sais pas. À part ça, il n'y a pas de feu à la maison. Merci, Muḥ Cɣif Ḥanaci. Des gens têtus داخل les anciens joueurs. Hop, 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 hop. Il y a des gens têtus daxel les anciens joueurs. C'est-à-dire, ad teldiḍ Ben Ḥemra, ad tafeḍ Driwec, Ɛmara. Les gens têtus daxel les joueurs, les anciens joueurs. Muḥ Cɣif, la philosophie. JSK داوها dans une réunion dans un bar. Attends. JSK داوها dans une réunion dans un bar. Ttxil-k ldi tawwurt, a bab n lbar, a bab n lbar, ččenčen-d iṣurdiyen-ik, uqleɣ d amesmar. La, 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 teẓriḍ ḥemmleɣ aɣ-ikax, a bab n lbar, a bab n lbar, ḥemmleɣ-k ula d keččini, a yiwen usulaɣ. La, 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 la. JSK دير la réunion في البار. في البار. هاهم ليك les anciens de la JSK. Opposition, أرواح نتفاهموا، هيا ونتفاهموا، أرواح نخدم. أرواح نتفاهموا. هيا ونتفاهموا، l'opposition. Txelḍeḍ la politique akked JSK. L'opposition. Ensemble، وكل واحد يديبلاصا وكل كل واحد يديبلاصا، neɣ كل واحد يديبلاصا. À l'intérieur, déjà, txeṣreḍ les matchs, a Muḥ Crif Ḥanac. Acu ad déplacer, neɣ déplacer, d les affaires, neɣ. Wallah, je vous jure, nečči d-nnan akka. Chaque victoire, نعطيلهم 2 milliards. 2 ملاير, 2 ملاير, 2 ملاير. أرجو. Chaque victoire يعطيهم 2 ملاير، 2 ملاير، 2 ملاير، 2 ملاير، صافي 6 ملاير. Wa Dda Muḥ Crif Ḥanac, ukan tefkiḍ 100 مليون, je te jure, ad markiɣ akk učči-ju. Ata ttwa, akka ttwa. Awi-d 100 مليون a Dda Muḥ Crif Ḥanac. Aw. Mais ما كاش دراهم. Moi, c'est le dernier match, إن شاء الله، نسلكو le club, c'est mon dernier match à la JSK. Oh, c'est un plaisir. C'est le dernier match à la JSK. Ça, c'est une bonne nouvelle. Ça, c'est une bonne nouvelle. Je suis président de la société, واحد ما يبوجيني. Mais ماشي هذوك اللي يقولوا لي تروح نتايا. Oh, tagi ddunit ad ruḥeɣ, amek ad truḥeḍ daɣen? Ur ttdisidi ara Dda Muḥ Crif, ini-aneɣ-d, ad truḥeḍ neɣ ur tettruḥuḍ ara? Ad truḥeḍ neɣ ad teqqimeḍ? Ad truḥeḍ? Je reste. Ah, l'entraîneur est parti, on n'a pas, tu sais, hein, c'est quoi ? قلت لهم l'opposition, أرواح، أرواح نتفاهموا، هيا ونتفاهموا. أرواح، تحبوا la JSK، أرواحوا نتفاهموا. أرواحوا، أرواحوا. Je suis président, أرواحوا. أرواحوا. Je vais vous dire les quatre vérités, monsieur l'ancien arbitre, il y a des arbitres اللي قتلونا. Les arbitres, hein. تاع l'USMA, c'est une catastrophe. صفر، صفر، صفر. صفر، صفر، les arbitres، صفر، صفر. صفر، ouais، صفر. الصفارة هكذا تقونفلات. وحنا en Algérie هنايا اللي يروح la télévision privée يشعل les présidents de club, alors que on a que 5 ans. 20 ans اللي داروا les Espagnols, les Il a que 5 ans, 20 ans اللي داروا les Espagnols. JSK tɣiq en 1946. A Muḥ Crif Ḥanaci. Au lendemain de la Deuxième Guerre mondiale. A Muḥ Crif Ḥanaci. Mačči 5 ans i tesɛiḍ. Tesɛiḍ setta les étoiles, a Dda Muḥ Crif Ḥanaci, ur teẓriḍ même pas. Waḥed 12 les championnats, a Dda Muḥ. Réveille-toi, ṭṭef-ik l'Alzheimer, neɣ amek? 5 ans. Les Portugais, وحنايا société، أنا راني avec l'opposition، بغا، هذاك تاع l'opposition, c'est une catastrophe. خاطيه كاع، il est au casino à la JSK, il a perdu toutes les affaires، والله العظيم. Il a perdu toutes les affaires. Les affaires i ixeddem. Toutes les affaires. L'avocat-ines, il a perdu toutes les affaires. Ça fait les affaires. Ad d-tawiḍ ajewwaq s 10 millions, tezzenzeḍ s 100 millions, teckuyeḍ JSK normal. Maɛlic, ad teǧǧeḍ la défense, teǧǧeḍ l'attaque, ad d-tawiḍ idɣimen. يعني في البلاطو. فاشل، فاشل. فاشل، فاشل، ويعطيك في la JSK، يقول باللي la société، أزرف n'a pas le droit. Azref n'a pas le droit. Azref, c'est le droit. A Muḥ Crif Ḥanac, s teqbaylit. Azref, s teqbaylit, veut dire un droit, neɣ lḥeqq s taɛrabt. Azref a tous les droits. A Dda Muḥ Crif Ḥanac. Ḥanaci n'a pas le droit de إن شاء الله ثاني، le président de la JSK يعرف واش يتكلم. إن شاء الله ثاني، le président de la JSK يعرف واش يتكلم. Annaɣ ya Sidi Ṛebbi, ya Lmuṣṭafa, ya Meɣzuz. Temẓi-w truḥ d akurfi, deg umiṭru daxel uderbuz. Deuxième division teḥkem fell-i, waqila tesɛa leḥruz. A Muḥ, a Muḥ, kker ma tedduɣ ad nruḥ, a Muḥ, a Muḥ, kker ma tedduɣ ad nruḥ. Ur iɣar ul-i neɣ zi, siwa supporters-nni d-ɣureɣ. Kul yiwen ttraǧun-iyi, ma d nekk ugiɣ ad ruḥeɣ. Ma ruḥeɣ ulac idrimen, ma qqimeɣ ugadeɣ lmut. A Muḥ, a Muḥ, ma ruḥeɣ ulac idrimen, ma qqimeɣ ugadeɣ lmut. A Muḥ, a Muḥ, kker ma tedduɣ ad nruḥ. A Muḥ, a Muḥ. N'importe quoi, je vous jure, c'est du n'importe quoi. Ma trebḥeḍ yiwen n match, franchement, Tizi Ouzou, à l'intérieur. Rbeḥ yiwen n match à l'intérieur, u xemsa les matchs nuls à l'extérieur, ana rbeḥ. Ad k-d-fkeɣ zzit uzemmur, s yexsas n ltira, ad tecḍen les joueurs, les joueurs, ad tmarkim, ad taruzim ltira, sinon ad taruzim ltira. Arruzi-asen ltira, Dda Muḥ Crif. Pardon, smeḥt-iyi. Ǧǧiɣ ceḍḥeɣ, ǧǧiɣ nkalifyi, ǧǧiɣ nkalifyi. Waḥeq Rebbi, ẓram taɣennant-agi a Leqbayel i d-nnuyfa. Je vous jure, kan ad neǧǧ tranquille, lebḥanaci, ad iruḥ weḥd-s. Asmi as-neqqar ilaq ad truḥeḍ, netta yebɣa ad iqqim. Lukan as-nini qqim, wala ar ad iruḥ, je vous jure. Am gad i ɣ-iḥekmen, c'est la même chose. Zkara, ccab daɣen kif kif. Ccab iḥemmel, je sais pas, zkara, taɣennant. Voilà, le peuple algérien. Moi, cebbi Rebbi, yettemcabi ar wagi. Ah, le camion. Llan iɛbad, llan ikumya, llan ihindu. Ɛla kulli ḥal, mačči d la faute. Ayɣer tettṣuniḍ, ay ixeddem win bu camion-nni, d axeddam. Yewwi-d akay bac ad ixeddem. Voilà, force tettṣuni. Muqel acu d-xedmen. En pleine autoroute, semma-asen-d Ṛebbi iruḥ. Ruḥ keččini tezgreḍ ad tnegzeḍ, ruḥ. Ha? Tzemreḍ keččini ugad-agi. Kardeş, takip edin diyorum ama. Eh ben, yehwa-yas. Wallah, t'as bien fait. Adam tehlikeli bir adam. Voilà, c'est bon. Eh, tettṣuniḍ. Eh, d axeddim-iw keččini, parce que kečč c'est les vitesses, nekk d akamyun poids lourd, rniɣ d-ɛebbaɣ deffir-i akay neɣ je ne sais pas, teḥqer acu, atayen, isemma-asen-d akay, di timmas l'autoroute, inu d vraiment, yella wi yezmer ad ibuj. Les autorités locales, acu les autorités locales, i vote machin, ẓad, ur iḥekkem ara. Je vous jure, qrib d vote d'ailleurs. Muqel amek ttsélectionnin les candidats. Muqel amek ttsélectionnin les candidats, la FLN par exemple. Baɛa. Wallah, j'ai rien manipulé. Le son, le retour. Baɛa. Baɛa. Wallah, j'ai rien manipulé. Baɛa. Baɛa. Mec ad député-nni baɛa. Ccab yettɣenni baɛa. Ḍegger-as asaɣur. Baɛa. Baɛa. Rnu-as berra ma tebɣiḍ. Berra. Baɛa. FLN baɛa. FLN berra. Baɛa. Wallah, j'ai rien manipulé. Baɛa. Yečča, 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 ẓer acḥal n imelyaren i yečča. Taḥya n At Ɛennaba. Nekk vive JSK, acu taḥya n At Ɛennaba, nekkini xiqeɣ-d aparti. Xiqeɣ-d aparti, ad twam, muqel-d mliḥ aparti-agi d-xiqeɣ. Même nekkini ad uɣaleɣ d député, ad ḥekmeɣ fell-awen les affaires. Voilà, casting, ad twam aparti-iw amek, aparti-iw nekkini. Déjà qrib les élections. Oui, allô. Ah, c'est bon, c'est bon. Ah, dayen, créiɣ-d aparti-nni. Créiɣ-t-id. Yekfa, yekfa. Acu kan ixuṣṣ-it lḥaǧa. Aparti, est-ce que yettawi S à la fin neɣ ur yettawi ara? Ah, ur yettawi ara. Ah, bien sûr, non, non, nekk mačči les partis. Ah, les partis, Allah yeshel ɛlih, awer d-yuɣal akk. Nekk ad d-hedreɣ ɣef parti weḥd-nneɣ kan. Ṣaḥa, ur yettawi ara S, awer yawi akk S, weḥd-nneɣ kan. Eh, amek i semmaɣ uparti-agi? Eh, nniɣ-ak semmaɣ-as Volikot. Amek armi Volikot? Ça tombe bien. Parce que teẓriḍ nitni bɣan zeɛma xedmen le boycott. C'est-à-dire ur ttvuṭin ara. Ayɣer? Qqaren ctaqen ticcert, ctaqen ibanen, ctaqen ceci, ctaqen cela. Iban nekni nerwa les cotes, iban s-nsemmi Volikot. Ad ten-newwet s iman. Voilà. Eh, bien sûr, eh. Les candidats, oh, t'inquiète pas, donc, t'inquiète pas. Pour les candidats, la tête de liste, la tête de liste-nni uksawen, yella le candidat. Eh, le candidat, ata d amezwaru. Après, ddaw-as un meublé. Eh. Non, sɛiɣ tura casting. Casting tura, ad recruter. Eh, ṣaḥit, eh. Ṣaḥa, aya. Atan justement, han llan yewweḍ-d yiwen, eh. Akka, ad nemyawa dih, ṣaḥ. Aya, candidat 1. Bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour. Kcem, zo, zo. Zemreɣ ad kecmeɣ? Kcem. Hop, c'est bon. Ki d-yessik deg aṭaččak ṣṣifa. Candidat amezwaru? Weḥd-i. Weḥd-i, ma teččayeḍ akka normal, akka weḥd-m. Nekkni ɣur-neɣ taddart-nneɣ, i tmurt-nneɣ, ɣa nettcali weḥd-neɣ. Ah, non, c'est en plus, c'est une féministe. Tesɛiḍ akka cwiṭ n tmusni? Ɣriɣ, xedmeɣ la licence, tura ssewjadeɣ lmajistir-inu, qrib ad kfuɣ, mbeɛd ad rnuɣ doctorat. Oh là là, tessewjad mystère, tessewjad licence, tesɛiḍ licence, i le gasoil, tesɛiḍ a madame, tesɛiḍ ara? Sɛiɣ ara. I sinon, docteur, docteur n wacu? Ɣriɣ nekkini le droit i xedmeɣ. Ah, docteur les droits, ih. Safi, même les droits helken, neɣ amek, ur fhimeɣ ara kan amek. Iqqar-d tdawiḍ. Helken? Ah, neɣ aya? Ẓriɣ acu d-teqqareḍ, fhimeɣ ara. Isem-im a mademoiselle, Wiza Lkanun. Wiza Lkanun. Ah, ça, c'est Yecbeḥ yisem-iw, ah. Yecbeḥ mliḥ. C'est un plaisir, Wiza Lkanun. Teẓriḍ asmi-s uparti-agi, neɣ ur teẓriḍ ara? Cfiɣ ara mliḥ, mais côtes, les côtes. Vous les côtes. Vous les côtes. Voilà, nekkni c'est contre wigad-agi zeɛma le boycott, nekkni vous les côtes, nini ctaq ibanen, nekkni nerwa les côtes. Fahmeɣ. Yelha. Amek armi kemm-id-wwin kemmini ar vous les côtes, yeɛni? Ɣriɣ l'annonce, teɛǧeb-iyi-d nezzeh. Akken teẓriḍ nekkini d tameṭṭut, tameṭṭut kksen-tt-id deg la côte n Adam. Donc, nniɣ-as ad d-aseɣ. C'est pour ça teqreḥ-iyi lkot-agi, ha? Ya. Ma kem-id waya, teqreḥ-ik lkot-agi. Ahat, ahat. Kemmel, kemmel awal-im. Nniɣ-as ahat yella wacu ad nexdem, yeɛni ad xedmeɣ yid-wen daki, ad d-awiɣ amkan-iw. Bien sûr, ad d-tawiḍ amkan-im. Nekkni ahan neqqar la les côtes, kemmini ad d-tawiḍ, voilà, ad d-nesseww les côtes Kanun, ad d-tawiḍ Kanun, txedmeḍ takuzint. Ssineɣ ad ssewweɣ. Ssineɣ ad ssewweɣ. Ssineɣ ad ssewweɣ. Acu tessneḍ txedmeḍ ihi? Nekkini ɣriɣ. Ah ouais, teɣriḍ, ah? Ɣriɣ, ɣriɣ aṭas nekkini. Kan am d-iniɣ 4 4, tu penses à quoi, 4 4? 16. 16, hein? Ah ouais, teɣriḍ. Teɣriḍ mliḥ mliḥ, a mademoiselle. Acu am d-iniɣ, ccḍeḥ, tessneḍ ccḍeḥ? Iɣuni, iɣuni. Cdi-wwin ccḍeḥ à les élections. Cdi-wwin ccḍeḥ, kemmini négatif kemmini. Kemmini négatif parce que nekkni ma ad nbedd ad tt-nawi. Ma ara tt-nawi, iqqan ccḍeḥ, iqqan ɣenni. Ur tessineḍ ad tɣenniḍ, ur tessineḍ ad tceḍḥeḍ. Aya, au suivant. De toute façon, nekkini mačči n wudmawen-nneɣ. Mačči n wudmawen-nneɣ. Wiza Lkanun. السلام عليكم، بطاطا. زيتون، حاج زيتون. حاج زيتون. نعم، نعم. تفضل يا الحاج زيتون. تفضل، بارك الله فيكم. واش راكم؟ لاباس؟ Ça va، الحمد لله. يا الحاج زيتون، قريتو شوية ولا ما قريتوش؟ قرينا، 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 قرينا بزاف، قرينا، قرانا الجوع والحفا. صح، الحاج، الجوع والحفا، واش يخدم الجوع والحفا، واش؟ لا، يخدم الزيتون، يخدم الزيتون في سوق الجمعة، سوق السبت، سوق الاثنين، سوق الأربعاء. وقتاش repos, c'est samedi soir. Samedi soir. إيه، مع الحباب. وفي الصيف، عندك زيتون في الصيف؟ كاين هنا، حنا كي ما يكونش الزيتون تاع البلاد، نجيبو الزيتون importé. Importé، دير l'import-export تاع زعما انت؟ لا، لا، l'import، import. Import، import. نعم. ما تكسبورتي والو. لا، لا، لا. يا الحاج زيتون، على بالك هذيك، راك تولي député. لا، ان شاء الله بفضل ربي وانت. ان شاء الله. وصالحين. وكي تولي député على بالك بزاف ولا والمنتخبين. T'inquiète pas، هذا ما نسحقوهمش هادوما. نعم. على بالك لازم لك beaucoup d'efforts physiques. هذيك تاع هكا. هذيك تاع ال sport. لا، هذيك، لا، هذيك تقدر. هذيك نقدر نقعد هكا. والله. 24 ساعة على 24. صح. Ça، sauf كيف وقت هذاك تفاق. صح الحاج زيتون. وال moral لازم يسيبورتي شويه، على بالك les problèmes ما لازمش تسمعهم يا سي زيتون. لا، ما كان حتى مشكل. كان داخل من خرج من. مولفين، courant d'air. C'est ça le problème، سي زيتون. Dommage، والله dommage. Parce que عندك profil مليح، مليح. يا خير ان شاء الله. وبصح شحال في عمرك، شحال؟ 8 ans. 8 ans، والله dommage، راك un peu jeune pour ال poste تاع député. لا، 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 بيكون غير والله الخير. Dommage. حضرات، حضرات. تولي dans 5 ans، تولي dans 5 ans. لا، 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 حضر. عندي الشيء اللي ينقص من الأعمار ولا يزيد من الأعمار، كيما تحب انت. زيد، زيد من الأعمار. لا، أنا جبت لك، على بالك حنا ال pot، دائما نمدوا ال pot للحباب. اخي يقولوا جبت لي شويه زيت pot de vin. جبت لك، واحد يقولوا زيتون، واحد يقولوا شكاره. حنا نقولوا له ال pot في بعضنا، ولا نقولوا له الحنانه. جبتي زيتون. جبت، جبت، جبت. صح، جبت. الله يبارك. زيتون. الله يبارك، زيتون ثاني ياك تشوف. صح، زيتون. دينار، دينار، دينار. زيد شوف. كاين غير دينار. لا، لا، شوف، شوف تحت، شوف تحت، شوف. دينار، l'euro، l'euro، بنان، يعطيك الصحة. الثوم. ايوا. دي مليحة، شكارة مليحة. صح، صح. حنا نتهلاو في الأحباب. الله يبارك. سلامتك. العمر اخي، دوك لاباس؟ مليح، مليح. بصح، شوف، نديرك deuxième ولا troisième ولا؟ لا، لا يا حضرات، لا، لا، خاطرك شي deuxième، على بالك ساعة ساعة يدوروا علينا، يقول لي صارت لي ثلاث مرات نجيب ال pot وما نخرجش، تعرف علاه؟ يديروني في بلاصة، من بعد يقول لك: لا، هاد الليستة هذه يفوت غير ال premier. هاد الخطرة أنا نحب premier في la liste. إيه، ال premier هو خويا، واش حبيت نصوتي خويا ولا كيفاش؟ خوك، خوك هو اللي يفيدك ويحبك، وما كانش مشكل، نزيدو نجيبو pot واحد آخر. إيه، باش تجيبوا الشكارة هذه، الشكارة نعطيها خويا والشكارة نقرديها. خلاص، خوك يوسف فرحان وانت فرحان وانا فرحان. Sinon ما توليش بعد غير الشكارة. لا، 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 كنت تحق نجيبها لك. غدوة. غدوة تكون عندك. Voilà. غدوة. جيبني CV vierge. Vierge، انت اللي تابي. انا اللي نعمرو. بارك الله فيك. صحيت عامل الحاجة. بارك الله فيك. الله يكثر الناس كيما نتايا. بارك الله فيك. صحيت، صحيت. هيا. هيا، candidat wis tlata. السلام عليكم، azul fell-awen. إيه، نشوف يسيك، azul fell-ak، السلام عليكم. Slama ay Baḥna, slama. Qqim ad teqqimeḍ, ay baraka, qqim ad teqqimeḍ. Allah ibarek, Allah ibarek, Allah ibarek. U candidat wis tlata? Ah, weḥd-i kan i leḥḥuɣ. Ah, weḥd-k i tleḥḥuḍ. Ayɣer i tleḥḥuḍ weḥd-k? Amek akka i qebleɣ ad ilin akka d wiyaḍ ma setteɣ lweɛda weḥd-i, ah? Ah, c'est-à-dire kečč tleḥḥuḍ weḥd-k, u netta ur tufiḍ di lweɛda, ad teččeḍ weḥd-k. Ad ččeɣ weḥd-i, weḥd-i kan. C'est un plaisir. Tagi qqaren, akka i entrepreneuriat. Akka i s-qqaren. L'entrepreneuriat i s-qqaren. Entrepreneuriat. Xaṭer ur ɣriɣ ara a gma. Entrepreneur, ur teɣriḍ ara akk, rien du tout. Ulac d acu ɣriɣ. Tettawiḍ taɣenǧayt di lǧib-ik ma tleḥḥuḍ, neɣ? Ah, tinna ilaq ad tt-awiɣ akid-i. Tibṣelt, tififelt. Tibṣelt, tiɣenǧayt bac ad ččeɣ weḥd-i. Ah, ouais, c'est un plaisir, keččini, c'est un plaisir. Tesliḍ s uparti-agi neɣ kečč nsemma neɣ tesliḍ ara? Sliɣ d les quotas i isemma, bu les quotas. Ih, nekkini ula yeɛjeb-iyi aṭas les quotas-agi. Ah ouais. Yeɛjeb-iyi aṭas, nniɣ-as d amkan-iw ara akid-wen kan. Assa tusiḍ-d keččini truḥeḍ ad teččeḍ, quoi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ḥemmleɣ lmakla, surtout ma ad iliɣ weḥd-i. Ah, yes, c'est un plaisir. Ah, ugaden ad nettḥewwis, ugaden ad nettḥewwis. Ẓer kečč mačči aṭas la différence i yellan nekk akked zik, nettemcabi aṭas, aṭas. Zemreɣ kan ad awiɣ amkan-ik ihi. Oh, mačči d amkan-iw, ad taweḍ keččini ad k-id-nsers tête de liste à condition. Anɛam. Ur d-thedreḍ ara s l'université. Ah, ur ssineɣ ara d acu-t wagi, d ddwa neɣ d acu-t wagi tura? Lycée, lycée. Ah, ula jamais mlaleɣ-d yakk yid-s. Le CEM. Le CEM, yehder-iyi-d fell-as jeddi. Zik akka i d-qqaren, le CEM i d-qqaren zik. Les primaires. Les primaires, wagi sliɣ-t di lexbar, mi la heddren ɣef tefrant di Fransa. Qqaren-as les primaires, les primaires, les primaires, as-qqareɣ, wellah, as-qqareɣ acu les primaires-agi. Keččini, jamais tkecmeḍ ar l'école, s aɣerbaz. Aɣerbaz, ssneɣ aɣerbaz s teqbaylit. Ṣaḥ, jamais. Ah, ma ur ssineɣ ara, nekkini jamais mlaleɣ-t. C'est un plaisir. Ila wasmi d-tɛeddaḍ tama n lakul akka i tesliḍ ḥettben. Ḥettben, ḥettben, ɛeddaɣ-d akka i ttwaliɣ ticekkarin timeqqranin. Selleɣ idrimen, ḥettben idrimen, nniɣ-as balak ula d nekkini ad iliɣ, zemreɣ ad iliɣ am nutni. C'est un plaisir, c'est l'homme de la situation wagi, ur yeẓri akk anga ṭṭerḍiqet. Teẓriḍ anga ṭṭerḍiqet, neɣ ur teẓriḍ ara? Di ṭṭerḍiqet, ẓriɣ belli umi ḥettben idrimen ṭṭerḍiqen. Ṭṭerḍiqen. Bɣiɣ ad ṭṭerḍqeɣ ula d nekkini kid-sen. Kat-kat, d acu-t ɣur-k keččini? Kat-kat, ẓriɣ, yessawel-iyi-d yiwen umeddakel di Lalman. Nnan-iyi-d belli d ddwa-agi, waqil yeffeɣ-d ɣef le diabète, neɣ ala? Ah, waḥid d-nniɣ kat-kat d acu-t? Kat-kat c'est un rythme. N derbuka. Si ttfitin les victoires. Voilà. Tura ad nejmeɛ les candidats, ad tt-nerwi nekk akked-k, si le bon keččini ad k-nerr tête de liste. Tête de liste. D aqerru n la liste, d aqerru n tmacint ara k-nerr. D nekkini ara yilin kan di lmakla-agi. Kečč ayen di lmakla-agi, ad d-truḥeḍ s aqerru n tmacint, ṛwaḥ ar dagi, kcem-d, kcem-d. Ad d-aseɣ? Ad testenyiḍ, ṛwaḥ ad testenyiḍ. Ad stenyiɣ, ad stenyiɣ. Tusemma, ay d-tefkem lḥeqq-iw. Ad tawiḍ lḥeqq-ik, bien sûr, ad tawiḍ lḥeqq-ik. Ulac win ay win ikidi. Awi-yac, awi-yac. Allah ibarek, Allah ibarek, Allah ibarek. Allah ibarek, ad rebḥeɣ luṭu, luṭu waqil. Allah ibarek, Allah ibarek. Tessneḍ ad testenyiḍ, neɣ jamais testenyiḍ s ustilu keččini, kečč aql-aɣ s win akken akka. Ilaq-iyi asmi-s-nni. Sers afus-ik daxel. Allah ibarek, Allah ibarek. Voilà. Anda? Voilà. Dagi. Dagi, dagi. Dagi. Ḥaz, ḥaz dagi. Ah, dagi. C'est bon. Sma akka tura i d-tefkem ad teččeɣ. Ad k-d-nefk ad teččeḍ ama terwiḍ. Arǧu kan, mazal yiwen n test ilaq ad t-réussiḍ. Nekk ttwaliɣ belli aṭas n leḥwayeǧ i yellan gar-aneɣ, yeɛni ur nembaɛad ara s waṭas. Anɛam. Ad qisseɣ meḥsub ad waliɣ. Acḥal aɛebbuḍ-iw? Acḥal aɛebbuḍ-iw? Aṭas neɣ ala? Est-ce que di supporting, parce que ɣur-neɣ aṭas n lmakla i yellan. Ad nwali, neɣ ma ad yeṭṭerḍeq, nekkni ad yepasi, fahmeḍ? Ad neqseɣ aṭas, ah. 2 imitrat u 25 kilu. Neqseɣ tura, neqseɣ. C'est un plaisir. Keččini a ḥbib-iw, amkan-agi ulac wa ad ak-t-yawin. Ulac wa ad yawin. Anṣuf yes-k a Bulikut, ata umkan-ik, nekk ruḥ ad qedceɣ yaḍ nniḍen, d ad kina. Atan lbiru-inek. Dayen, uɣaleɣ d ccaf. Exactement, xama teqqim. Ad bduɣ ihi ad ččeɣ. Bda, ma k-yeɛf iman-ik. Voilà. Allah ibarek, Allah ibarek. Voilà. Ay, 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 ay. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma. Ma d kat-kat-nni d wagi ata. Win d-yusan ɣur-k ad k-d-yini acu meqqaren kat-kat, ur s-qqar ara 16, fahmeḍ? Anɛam. Awi-as-d tagat saɛa. Mačči d ddwa, sina. Ass-agi d taqacuct, azekka d taqacuct. Isefra n Muziga d Naṣer Ǧudi. Ǧǧaɣ amek i yexdem lecɣal. Isefra n Muziga d Naṣer Ǧudi, rédacteur en chef. Chef-inu, ad twayem pizza. C'est une histoire vraie, je vous jure, iwa, pizza. C'est trop. Bon, lweqt ikum ass-a ay yettaǧǧa, tebɣam ad teččarem tiqraɛtin, ẓriɣ belli la connexion ẓẓayet di tmurt, ad wen-d-nesɛeddi Facetut. Yella wi llan? Allô? Allô? Y a quelqu'un? Eh? Win rak? Aha, tura ffeɣ-d akkagi berka neɣ i lleɛba-agi. A meqqrit tura. Oh! À notre âge, ad nyeɛb ma fur dagi. Aha, kecmet, aha, ffɣet plutôt. Neɣ init-aneɣ-d anwa akka yellan di tteswira-agi. Neɛya di devinette-agi. Allô? Ulac waqila, akken qqaren yella walbeɛḍ, ulac-it, ulac-it, yella walbeɛḍ yella, ulac-it. Allô? Iruḥ ad tafeḍ, iruḥ à la réunion. Parce que tout le temps de la réunion. Ok, wa tǧam zeɛma iheyyek, neɣ yemmut-as-d uvisis. Rien du tout, tout le temps de la réunion. À l'époque, Cadli akked Crif Ben Saɛdiya, yenna-yas Crif Ben Saɛdiya i Cadli, yenna-yas a ṛṛayis, yenna-yas on fait trop de réunions. Seg ma ad d-nekker d anejmaɛ, yernu sɛa acu nxeddem, sɛa acu d-ibanen. Yenna-yas ça tombe bien, a monsieur le premier ministre, yenna-yas smekti-yi-d, ssmana-agi ad d-iḥun ad nexdem yiwet la réunion ɣef ccɣel-agi. Iba xedmen la réunion ɣef ccɣel-agi. Iba berzidan tura atan ulac-it dagi. Mais je suis sûr belli quelque part yexdem la réunion. Oui, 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 je vous jure, quelque part yexdem la réunion, anda yexdem la réunion? Ah ouais. Ah non, je suis désolé, ulac-it dagi. Ouais. Tagi qqaren-as الاجتماع الأول لمجلس الفتيات. L'Arabie Saoudite, asqamu amenzu n unejmaɛ n tyawin, ulac cwiya d yiwet tmeṭṭut di la photo-agi akka tettwayim, icebbeḥ Rebbi, tyawin-nsent qqiment di tkuzit, ceggɛent-d irgazen-nsent, voilà, c'est, akken qqaren, les emplois fictifs, neɣ amek s-qqaren. Même berzidan-nneɣ ur yesɛi ara tameṭṭut ara d-iceggeɛ bac akken ad t-représenter deg usqamu-agi amenzu n izerfan n tmeṭṭut. Bah oui. U yernu akka wa ǧǧan berzidan ulac, xas akka ulac-it de la réunion-agi, mais atan quelque part di tejmaɛt n leǧnas yelluẓen. Timura tifriqiyin-agi désignent-id à la tête di tqacuct, yeɛni n uḥareb n rrebrab, ma ihwa-yawen. Oui, c'est lui le symbole, la tête, la lutte contre le terrorisme. Comment que ça se fait? Ur ẓriɣ akken amek, je ne sais pas, mais ah oui, ah oui, effectivement, oui. Yesserhab, yesserhab ula d rrebrab. Ad yessuged ula d rrebrab. Ah, franchement, wigi t-id-désignin, ils ont dans la tête. Sɛan deg uqerru. Wagi, isem-is akkagi tura, intaxibu Lexḍar Xḍari. Yezmer ḥay d Photoshop. Mais je vous jure, asmi meẓẓiyeɣ, ad tas-d yiwen ar taddart, isem-is Slabaci, 35, Bumerdas, isem-is Lexḍari. Non, Xḍari, Lexḍar, Xḍar, Axḍariya. Wallah lɛaḍim, c'est une vérité. Iznuzu ccyaḍa, akked lḥaǧa, akked izegzaw. Yezmer ḥay d netta i yeruysin, comme quoi tamurt-nneɣ. Zeɛma tkumaṣi d Lexḍar, Lexḍar, teffeɣ-d député. Bah oui. Ccɛeb n taqacuft wagi. Wagi, à l'époque, yiwen yettili qahwa. D'accord. Jusque-là, y a pas de problème. Yiwwas ikcem-as-d yiwen di yiɣuy. Akka. Ikcem-d, win yettergigi meskin, iḍɛef aqehwaǧi-nni, yettergigi iḍɛef, win ikcem-d akka. Iwet di ṭṭabya. Yesfk-iyi-d takerruct tawraɣt. La voix tarqiqat. Win yenna-as, mebla Vladimir Poutine ma teswiḍ. Yani yeṭṭef-it, ixdem-as, meḥsub akerfi, ipini-t, yenna-as, wellah ad tserviḍ i qahwa toute la journée dagi. Bah oui, akka tettwayim. Neɣ ahat d Ɛmer Ɣul, ha? I ministre n iberdan, neɣ je ne sais pas d acu, ha? Tnufa-d imḥibba tajdiṭ, gar umiɛruf akked tyaziḍt, qrib les élections, ad tt-yeɛben à la modeste. Ḥninit, ṣubben-d ar ccɛeb, ad iservi lministre am wagi, ad iservi qahwa au chômeur, imaginez. Ya lbilad taqacuft, ya. Voilà, au moins, tifranin-agi ad d-yeḥun, neẓra belli ad ɛeddint akken qqaren transparent. Meḥsub ṣfant am waman. Bah oui, même nekkini, grâce à la transparence-agi, ad ẓren d acu ara s-xedmeɣ u bulletin-nsen. Tic, tire la chasse, tire la chasse. Bon, qqaren-ak d acu yexdem yefker imi s-ɛebban sṭul, d acu yexdem yeɛbed-agi imi d as-ɛebban afker-nni umi ɛebban sṭul. Wi d ccɛeb-agi iḥemmel, iḥemmel akerfi, iḥemmel azagyu, iḥemmel a weldi d ccɛeb-agi libéré iman-is d kunwi. Bon. 404 plus 404 égale 808. 808 Bachi. Voilà, c'est la première voiture, yeɛni, i tproduit Lezzayer. Ad tt-neksporti, ad nceggeɛ deg-s baṭaṭa-nni n Monsieur Sellal, comme quoi l'avenir, ay atmaten, nesɛa l'avenir. I wagi d acu-t, yeɛni? Wagi d aṭaksi n 4 Bachi. Taksi n 4 Bachi. Oui, oui, oui. Dagi ukessar-agi, ad tawiḍ ccɛeb aderɣal, ukessar ad terreḍ i bagage. Ah non, tu peux pas, parce que ukessar-agi, sudit tewwura, ur tezmireḍ ara ad terreḍ ccɛeb aderɣal dagi. Donc, ukessar-agi ad d-teldiḍ le coffre, ad terreḍ ddellaɛ, par exemple, neɣ i bagage, ukessar ad tawiḍ ccɛeb aderɣal, ad ibbuḥru. Après tout, d aderɣal, ad iẓer anga terriḍ di le coffre neɣ deg igenni. Yufeg-as uqermud, yufeg-as le coffre, yufeg-as kullec. Voilà, tagi tamurt-agi, les élections, c'est presque am tmurt-nni. Fehmem? Bah à gauche, 5 ans plus tard, bah à droite, 5 ans plus tard, bah à gauche, bah à droite, et cetera, et cetera. C'est facile pour eux. Ah non, neɣ ahat abrid-agi, il est interdit justement, uxerfi-nni, ɣef wannect i t-id-wwin di le coffre, axaṭer merkan dagi routine barré. C'est-à-dire, ma iɛedda-d uxerfi dagi, ad t-rrutin, ad ččen aksum-is, neɣ ahat, ma terrutiḍ-d, ḥacakum, ad d-tgurraḍ dagi, ad d-berrin, neɣ je ne sais pas quoi, de toute façon, wagi iban yufeg-as uqermud, wagi yerran tagi cbeɛ deg Umecras. Il y a 2 ans de ça, ufiɣ-d yiwet tbettit am tagi deg Umecras. Saḥitu, ay at Umecras. Wagi yeẓra anga i yezdeɣ. Aqlu lbiḍ, yeẓra d acu i itett, aqlu lbiḍ. Acu d métier-is wagi? Izenz lbiḍ, qlu lbiḍ, wagi au moins tefra deg uqerru-s, ad d-ikker ṣṣbeḥ d iqlu lbiḍ, ad yečč lbiḍ, et puis c'est tout. Yiwen iruḥ s adrar, à l'époque n Mɛesker, iweṣṣef-d deg udfel, yewweḍ-d s axxam, yerra les photos s congélateur. Yugad ad yefsi udfel-nni. Ben kini, mi d-ɣiɣ ɣef la photo-agi di Facebook, par hasard, choqué. Nniɣ-as amek akka yiwen-agi mazal yuɣal-it ar d iḥbuben. Et je vous jure, c'est vrai. Et que finalement, llan wigad t-ikonjelin di Facebook. Voilà. Mennaɣ-awen-t ay iḥbuben, mennaɣ-awen-t ay iḥbuben-iw ɛzizen. Voilà, a wi d-yesnulfan l'iPhone. Aṭas i yeǧǧayen belli d Marikan neɣ acu-t akkenni. Non, l'iPhone, aytmaten, d yiwen d aqbayli i t-id-yesnulfan. Iruḥ ad iffeɣ seg uxxam s taṣebḥit, dɣa tenna-yas tmeṭṭut-is: "Ay argaz!" Tenna-yas: "D acu a tameṭṭut?" Tenna-yas: "Ma ad d-tuɣaleḍ, awi-aneɣ-d sardin, rnu-aneɣ-d ticcert." Dɣa isuɣ, yenna-yas: "Ay kfun! Ay kfun!" Idrimen, c'est-à-dire kfun. Iwweḍ-d s amarci, yesteqsa, yenna-yas: "Acḥal ticcert?" Nnan-as: "200,000." Yenna-yas: "Ay kfun!" Dɣa yella yiwen d amarikani dinna, d aturist zeɛma, ah. Dɣa yewhem, yenna-yas: "Acu-t lferwi-agi i yessawḍen argaz isuɣ?" Yufeg-as uqermud en plein marché. Iddem-d, akka twalam tabellust-agi, ikerrec-itt bac ad tt-iɛreḍ, comme i wayef ara ḥaǧa qerḥen, mbeɛd yemmut. Yemmut win akkenni, le touriste n américain. Mbeɛd quelques années plus tard, Steve Jobs, asmi d-yesnulfa, justement, sya l'histoire-agi n l'iPhone, ay kfun, mbeɛd ixdem-as ticcert, justement, akked win-nni yeččan le poison, en hommage à lui, aytmaten, ay kfun, l'iPhone, c'est une invention n Leqbayel. Voilà, tiyawen akk tihdu Rebbi, yeɛni, ad tcetkimt, ay ɛerka, wac jwaǧ, ay ɛerka, et cetera, et cetera, mais s'il vous plaît. Déjà, tettwayemt rruba n leqṭen neɣ leḥrir, ur s-nezmir ara, ternamt-aneɣ-d rruba n ccyaḍa. Ansi ara nfinansi lmaryaj am ta, ad ken-ihdu Rebbi, ansi ara nfinansi lmaryaj am ma? Anu s-azrar ticcert, et cetera. C'est trop, c'est trop. Xedmet-d rruba n imaqarun, ad yezweǧ igelli. Voilà. Voilà. Wagi tettwayim, qqaren-ak ɛayic bṣerf taɛ lqeḍyan. Yac ṣerf, ṣerf n lqeḍyan. Sɛiɣ yiwet n yelli-s xalti, à l'époque, tecga-tt yemma-s, tefka-as 20,000, tenna-as: "Awi-d yiwen sardin." Ad t-yeḥu d aɣamac, anda tewweḍ ad d-tawi ajeɛbub la crème, ad t-yeḥu d aɣamac, anda tewweḍ ad d-tawi ajeɛbub, ṣerf waḥed 100 dura à l'époque-nni. Mbeɛd tewweḍ ɣer dinna, yekfa sardin. Nettat tdisidi ad tt-taker di ṣṣerf, di lpri n sardin. Yekfa sardin. Terra-d 20,000, 19,500. Mi tewweḍ s axxam, tefka-as 19,500 i yemma-s. Tenna-as yemma-s, tenna-as: "20,000 i m-d-fkiɣ." Tenna-as: "Ɣiyyet-iyi 100 duru." Ɣiyyet-as-d 100 duru seg ubiyen 20,000. Mačči d tamurt n taqacuft-agi. Eh ben, ccɛeb-agi ad twehmem, acḥal i wehmeɣ deg-s nekkini, anda tewwḍeḍ, ar commerce ɣur tkecmeḍ, ad tcufeḍ ya bab, annect-agi n yedrimen, axeddim uyac, taqacuft, la vie chère, incroyable. Wagi yufa-d takeṛṛust tumes, yeǧǧa-as-d 100,000 ɣef pare-brise, yenna-yas: "Cucef-as di leɛnaya-k i tkeṛṛust-agi-inek." Ḥekkun-d yiwet ɣef Meɛtub, fell-as yeɛfu Rebbi, di Bni Dwala, ikcem ad d-iseṭṭi, ad d-nini fkan-as 100,000. Iruḥ yerra-yas ṭṭerf winna, ini-as: "Ah ouais, non, non, garde-it." Ini-as: "Bezzaf a Dda Lwennas." Ini-as: "Ur bezzaf ara." Ini-as: "Ad d-iɛeddi winna, Dda Crif, seṭṭi-yas." Crif Ḥamani. N'importe quoi, mul n taqacuft. Wallah lɛaḍim, incroyable. Voilà, ma yebluki-awen uportable, yeshel amek ara txedmem. Neɣ ma yerɣa-yawen s aman, facile. Ad ddmem aportable-nni, ad t-terrem daxel n rruz, di tbewwaṭ, ad t-tsersem i yiṭij, ad d-teffrem, yak ad d-teffrem wacu ad d-ɛeddin. Iba rruz-nni ad d-yatiri les Chinois, les Chinois-nni ad réparin l'ordinateur-nwen, neɣ tilifun-nwen, mi d-réparin, ffɣet-d, fket-as aqjun, ad wen-d-ifk tilifun-nwen. Saḥitu. Eh ben, llan wigad yesnulfayen am les Chinois, llan yeɛdawen n tudert-agi akka tettwayem, sserɣen tilivizyu-agi n les Chinois, weṣfen-tt-id s ugalaksi n la Corée, n la Corée, partagen-tt-id di Facebook n les Américains, hein? Wa tura, yeɛni, le peuple qui avance, que le peuple qui... Ay iɛdawen n tudert! Voilà, wigad-agi daɣen d iɛdawen n tudert, wigad yebɣan ad nɣen, mais mačči am wigad-agi iɛdawen n tudert-agi, wigad d iɛdawen n tudert nniḍen, di sport, neɣ deg waddal, wigad yebɣan ad nṭiyen JSK. Ay atmaten, acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ kan dagi, tagi mačči d tanṭelt n JSK, ẓram ma ayɣer, axaṭer JSK tesɛa setta yitran, kunwi theggam-d kan rebɛa tmedyin. Ad tenṭiyem rebɛa, mazal-d snat. Ṣafi, tagi mačči d tanṭelt n JSK. Eǧǧ-iyi azekka, uɣal-d azekka bac ad twaliḍ point tanṭelt-a. Neɣ ad d-tafeḍ itri wis sebɛa. Xas acḥal d itri igenni ur inegger ara. Yenna-ak: "De moi à partir, je suis le problème." Oui, Dda Muḥ Crif, c'est toi le problème. Ilaq ad truḥeḍ. Et c'est le moment ou jamais, ilaq ad truḥeḍ. Mačči zeɛma de partir parce que souffrance n tisegnit ad yemmet amek xeddmen di Belgique. Non, ilaq ad iruḥ si JSK wagi. Et c'est le moment ou jamais, parce que yella ukersi, netta yud bac ad yili président. Yella ukersi vide. Hein? Yumayen-agi di vote, ur yufan ara win ad d-ibedden. A Dda Muḥ Crif Ḥanaci, ad truḥeḍ ad t'occupiḍ akersi-agi n vide, hein? Nekkini xas akka boycottiɣ, mais ad tbeddeḍ a Dda Muḥ Crif Ḥanaci, à les élections-agi ad votiɣ fell-ak. Thedreḍ taṛumit, c'est un plaisir. Ad ɣ-tṛeprésentiḍ mliḥ, là, je vous jure. Ah, wagi d les vaccins, aytmaten, ad tceggɛeḍ mmi-k ar lakul, ad t-vaccinin bessif, yernu ad k-stenyin yiwen lkaɣeḍ belli ma i k-yuɣen mmi-k-nni s lvaksin i s-d-fkan, mačči d nitni. Ad testenyiḍ ɣef imučč-ik normal. Tamurt n taqacu. Et voilà, d acu yellan akk, yeɛni, acu yezmer ad t-ixdem bnadem. Bon, soit ad txedmeḍ tafellaḥt, neɣ ad tettṣuḍaḍeḍ s yebḥer, ad tṣeggdeḍ s yebḥer. Neɣ ahat, on a une, je suppose belli l'aviation ad teṭṭfeḍ tafyukt neɣ l'avion ad trewleḍ, neɣ ahat maḥaṭat, la gare routière, ad teṭṭfeḍ tamacint ad tebdiḍ tamurt. I rebɛa-agi aytmaten sont au sens interdit. Interdit ad tṣeggdeḍ, interdit ad tebnuḍ, interdit kullec, aytmaten. Anwa ara truḥeḍ? Win truḥ di tmurt yecban wagi, anwa ara truḥeḍ, ha? Zdem bark. C'était le Face Tut n wass-agi, neǧǧa-ken ar Face Tut n la semaine prochaine, ma ur nemmut ara, ma ur ɣ-yuɣ ara sskeṛ daɣenni. D-issiweḍ sslam ur tettu ara, ay aḥbibi. Amek akka tura wagi, cukkeɣ, yeɛni, ḍar d amkan-is dagi, yecbeḥ, iwenneɛ, izeyyen, igerrez, ay aḥbibi. Amkan-is dagi, acu akken dagi tura? Oh, ça va cwiya keččini a winnat. Ad tẓeddmeḍ kan akka s ixxamen. Ay. Cwiya n leḥya quand même, ciṭṭaḥ n leqder. Ssawel argaz, ssufeɣ di leɛqel-iw, ssawel. Ɣef lkaɣeḍ-agi thedreḍ akkagi? Non, mačči ɣef lkaɣeḍ-agi, ɣef uxxam-agi. Acu k-id-iwwin s axxam-iw? Ah, semmeḥ argaz lɛali. Tazeqqa n lejdud, mi axxam-agi, amek i k-yettwali argaz lɛali? Bab uxxam-agi keččini? D bab uxxam-agi nekkini, exactement. Voilà. Ya argaz lɛali, axxam, ad tciwreḍ, bɣa ad tkecmeḍ ad tciwreḍ. Axxam ur yesɛi aqermud, ur yesɛi tawwurt, d tiẓegwa n lejdud, nniɣ-as, d agala i yesɛa dɣa, nniɣ-as, ad aɣ-icar dagi argaz lɛali. Ẓer mmi-s n tmurt, axxam-agi yesɛa aqermud neɣ ur yesɛi ara aqermud, ça te regarde pas. Tfehmeḍ-iyi-d? Parce que d axxam-iw. Voilà. Ma tebɣiḍ tazeqqa n lejdud, ruḥ ar tzeqqa n lejdud-ik kečč, mačči ar tzeqqa n lejdud-iw nekkini. Ay argaz lɛali, fehmeɣ taqbaylit, nekk axxam n lejdud qbel ttemcabin irkul, safi ɣer deg uxxam-agi argaz lɛali. Safi, ça te fait plaisir. I tzeqqa n lejdud-inek keččini. Bon, c'est bon, ttu axxam n lejdud-iw tura. Tazeqqa n lejdud-ik keččini anda tella? Ay argaz lɛali, rnaɣ kan iḥeqq Rebbi, rcen ɣef leḥwar tiqdimin, yeshel ad k-id-afeɣ, yeshel ad k-id-afeɣ. Mi cukk mliḥ, mliḥ, terbiḍ leɛmer kečč i d-ifken abrid, argaz lɛali. Tazeqqa n lejdud-ik, ayɣer ur truḥeḍ ara ad d-afficeḍ di tzeqqa n lejdud-ik? Kif fhem argaz lɛali, sagi d tazeqqa n lejdud-iw, a ḥbibi, argaz lɛali. Wagi d axxam-iw nekkini. Bon, isem-ik ay aḥbib-iw, yeɛni, tettwiɣ ar taddart-agi. C'est pour la première fois, c'est un immigré keččini. Tbaneḍ c'est un immigré keččini. Xaṭi, xaṭi a ḥbib. C'est un immigré. Ilani, ya Rebbi. Xaṭi. Mačči d immigré, mais aɣerbaz ɛiceɣ. Aɣerbaz ttɛiceɣ. Amek i k-qqaren ay aḥbib-iw? Qqaren-iyi Rabeḥ. Rabeḥ amek? Rabeḥ Ɛifan. Rabeḥ umi kfan, Rabeḥ bu wurfan, Rabeḥ Ɛifan. Rabeḥ Ɛifan, d keččini ɛifen, wid wagi ɛifen. Même keččini ɛifen-iyi, ẓriɣ. Ččan-iyi ḥeqq-iw, ččan-iyi kullec. A win ɛifen ad iruḥ ɣer Fransa, ǧib uqermud, wagi ɛifen-t. Sɛa acu ɣ-d-ǧǧan amek tmurt, a? D awal a Dda Mexluf, d awal a Dda Mexluf. Ɛifen-aneɣ, ɛifen-aneɣ, Allah ɣaleb. Wten-aneɣ i lefḍur. Dda Rabeḥ Ɛifan, d achanteur, bien sûr. Ad k-iɛuzz Rebbi, a Dda Lmulud. D gala, a Dda Mexluf. D gala, imi tura gala-agi tura. Ad nexdem 33 neɣ 34. Le 33 neɣ 34 février. Ay, wallah. Ma yebɣa Rebbi. Neɣ 35. C'est-à-dire s lexmis-agi, ad tɛeddi s lexmis tayeḍ aya. D awal lɛali. Voilà, c'est un plaisir. A Dda Rabeḥ Ɛifan, i widak ur k-nessin ara, mi tkumaṣaḍ ccna. Atta la caméra dagi, ma bɣa ad tiniḍ axir, parce que ẓriɣ di lɣerba keččini c'est un immigré. Twalaḍ ay argaz, lɛali sufɣeḍ i leɛqel-iw, ɣef uxxam, ufin isem Qarmuz, Allah ibarek, ibna-s lsas, ẓer tilivizyu maḍi, tilivizyu maḍi. Ah oui. Wa Dda Mexluf. Azul fell-awen, wigad i ɣ-d-yaswalen, ama s lebɛad, ama s leqrab, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, akked Dda Mexluf. L'acteur-nneɣ. Voilà, azul fell-awen. A Dda Rabeḥ Ɛifan, acu ɣ-d-tewwiḍ ass-agi, tewwiḍ-aneɣ-d yiwet tezlit igerrzen, i widak ɣ-d-yettnezzihen, widak d-yettnezzihen. Mliḥ, mliḥ, a Dda Mexluf, nextar-d yiwet tezlit i yebnan aṭas, aṭas ɣef lwaldin, ɣef tegmat, ɣef lɣerba, beaucoup plus ɣef lɣerba. Lɣerba n wass-a, axaṭer akka ad d-iniɣ, mačči, lɣerba mačči yiwet i yellan, aṭas n lɣerbat i yellan. Tella lɣerba daxel lɣerba, tella lɣerba di tmurt, tella lɣerba di Fransa, un peu partout. Mazal ad d-nessefhem, yani, d acu-tt lɣerba-tagini. Mi akka tebɛem ciṭuḥ di tezlit-agi, ad teslem akkagi. Zemreɣ ad d-iniɣ imsefliden ad d-ḍefren akka tadwilt-agi akked gma-tneɣ Dda Mexluf. D aḥbib. Lklip-agi, ad wen-fkeɣ, yani, aṭas laman deg-s, anda meḥsub, yani, ssawḍeɣ, d baba akked yemma akked jeddi i d-ileɛben di lfilm-agi, i d-ileɛben di lklip-agi, nekkini ɣennaɣ, voilà, voilà. C'est un plaisir. C'est une affaire de famille, la musique ɣur-wen. Akka, c'est une affaire de famille. Akka. C'est un plaisir. Bon, ttwaliɣ ufan d ifawen, d ifawen, d imawen. D imawen. Kan d ifawen interdit daɣen. Bon, akersi-agi d'habitude ma d-ɛerḍeɣ yiwen, ttanvitiɣ-t ad yeqqim. Nekkini ad k-d-iniɣ wagi, sinon, imi 5 mandats-agi, nekkini, je refuse. J'ai pas le droit ad qqimeɣ. Awa, taksa. Keččini ma bɣa ad teqqimeḍ, qqim. Xaṭi a Dda Mexluf, xaṭi, ẓay d-ini, tellement xaleɣ i ɣer-i, yesderwec ukersi-w, yerna aṭas. Anef-as dagi, wagi yellan gar-aneɣ. Aṭas, aṭas i yettizden ɣef ukersi, wagi ukersi, wagi ma ḥemmleɣ-t. Même keččini. Kif kif. On est jeune pour ça, on est très jeune. Bah oui, bah oui. Theggaḍ d acu, tazlit-nni? Tewjed. Amek s-teqqareḍ? Cedhaɣ tamurt n jeddi. Cedhaɣ tamurt n jeddi. Musique. Cedhaɣ tamurt n jeddi, win akken i yi-d-irebban, acḥal ɛzizet fell-i, azul ama d icerfan. Cedhaɣ tamurt n jeddi, win akken i yi-d-irebban, acḥal ɛzizet fell-i, azul ama d icerfan. Cedhaɣ baba s ufernus, d aẓar tudert ɣlayen. Ayen ara k-d-iniɣ drus, d kečč i yi-d-yeskren. Cedhaɣ baba s ufernus, d aẓar tudert ɣlayen. Ayen ara k-d-iniɣ drus, d kečč i yi-d-yeskren. Fell-ak ur ttekkeɣ afus, alamma medlent wallen. Fell-ak ur ttekkeɣ afus, alamma medlent wallen. Cedhaɣ tamurt n jeddi, win akken i yi-d-irebban, acḥal ɛziz fell-i, azul ama d icerfan. Ayen ɛzizen ḥesseɣ, mlil imk-inek lesnin. I lǧedra mi k-furqeɣ, tferḥeḍ yis-i s tṛatin. A yemma ɛzizen m tasa, mlil imk-inek lesnin. I lǧedra mi k-furqeɣ, tferḥeḍ yis-i s tṛatin. Deg urebbi mi tt-srufgeɣ, leḍyur tcerreg tiɣaltin, daxel tergin ɛefseɣ, fell-i tewɛer tuɣalin. Deg urebbi mi tt-srufgeɣ, leḍyur tcerreg tiɣaltin, daxel tergin ɛefseɣ, fell-i tewɛer tuɣalin. Cedhaɣ tamurt n jeddi, win akken i yi-d-irebban, acḥal ɛzizet fell-i, ɣas ulamma d icerfan. Taddart anda i d-tturebbaɣ, sslam-iw yiwen yiwen. Ḥadret ad s-tinim yezha, tura yettu-yaɣ dayen. Tamurt anda i d-tturebbaɣ, sslam-iw yiwen yiwen. Ḥadret ad s-tinim yezha, tura yettu-yaɣ dayen. Acḥal tewɛer lɣerba, lɣella-s d imeṭṭawen, yeṭṭef-iyi zzman di ṣṣrima, am lkarnab lefriwen. Acḥal tewɛer lɣerba, lɣella-s d imeṭṭawen, yeṭṭef-iyi zzman di ṣṣrima, am lkarnab lefriwen. Cedhaɣ tamurt n jeddi, win akken i yi-d-irebban, acḥal ɛzizet fell-i, ɣas ulamma d icerfan. Targit-inu d afriwes, aṣelleḥ bu n tewwurt. Ttxil-k ṭṭef-iyi afus, cekkreɣ-kem kul tamurt. Targit-inu d afriwes, aṣelleḥ bu n tewwurt. Ttxil-k ṭṭef-iyi afus, cekkreɣ-kem kul tamurt. Ul-iw yebɣa ad yesɣers, yecceɣ-d leɛyun d tsekkurt. Ini-as a Mass Ɣedyas, fell-am ar tiffer tagut. Ul-iw yebɣa ad yesɣers, yecceɣ-d leɛyun d tsekkurt. Ini-as a Mass Ɣedyas, fell-am ar tiffer tagut. Ul-im yebɣa ad yesɣers, yecceɣ-d leɛyun d tsekkurt. Ini-as a Mass Ɣedyas, fell-am ar tiffer tagut. Franchement, chapeau, chapeau bas, chapeau bas, tzemreḍ même. Ad k-iɛuzz Rebbi, a Dda Mexluf. C'est un plaisir. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ah, lḥaǧ Ali, lḥaǧ Ali. Tanemmirt a Dda Rabeḥ, franchement. Ad k-iɛuzz Rebbi, ajdi, ad k-iɛuzz Rebbi. C'est un excellent travail. Ad k-iɛuzz Rebbi. Wellah, je t'encourage bac ad d-ternuḍ sin icerfan neɣ tlata n yigad-agi. Cedhaɣ tamuɣli, c'est un plaisir. Wellah lɛaḍim, ncedha les paroles am yigad-agi. Dda Rabeḥ, est-ce que tesɛiḍ un projet, les projets kan ar zdat? Ama d tasfift, ama d les galas, neɣ la scène, neɣ ma ur tebɣiḍ ara ad d-tiniḍ ur d-qqar ara, l'exclusivité. Si, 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 mazal nqeddec, mazal nxeddem ayen umi nezmer, mazal, tant que mazal ttmeḥsnaɣ imsefliden, ttḥewwisen fell-aneɣ aussi diɣen. Mazal, mazal leqdic, gma-tneɣ Mexluf, mazal. Le combat continue. Exact. Voilà, tanemmirt imi d-terziḍ ɣur-neɣ. Le clip-agi twayem di YouTube, yella le clip-agi di YouTube. Yella, llan wiyaḍ daɣen. Yella, voilà, voilà. Aṭas i yellan. Yerna yewwi-aneɣ-t-id d tarzeft, yefka-aneɣ-t-id cadeau, ad t-id-nesɛeddi di la chaîne. Bien sûr, a Dda Rabeḥ, uɣal-d am mi k-ihwa akken qqaren. Ad k-iɛuzz Rebbi. Axxam d axxam-ik. Tura nesɛa yiwen sya ma t-nesɛeddi, nesɛa les fans di tmurt. Aṭas les fans, wagi c'est le plus jeune fan i nesɛa di tmurt. Isem-is Axel. C'est le fils de Samir Mehri. Rien à voir avec la famille Mehri. Wagi Tiɣilt Meḥmud, la commune 2, la daïra n Mɛatqa. Comme par hasard, d xwali daɣen. Voilà, Tiɣilt Meḥmud, ad nsellem akk fell-awen. Ad nsellem ɣef Aksil, le petit beau gosse-agi, ata tettwalim deffir-agi. Voilà, kulci mebruk akken qqaren. Comme par hasard, waxi yezmer ad d-iffeɣ d l'espoir, Dda Rabaḥ. Ad d-iffeɣ d amusicien. Mebruk i twacult-is, mebruk i twacult-is, ad iḥrez Rebbi, ncallah. Ncallah, Dda Rabaḥ. D awal kan aneggaru, ḥaṣul nekkini, d aqermud wis 17 i d-yufgen. Est-ce que tzemreḍ ad d-tiniḍ, Dda Rabaḥ, yufeg uqermud déjà neɣ ur yufig ara? Wa ḥeqq Rebbi, a Dda Mexluf, mi yella wamek, yeɛni, amek i d-nekker, amek i d-nṣureb nekkni. Wa ḥeqq Rebbi, mi nekk yufeg uqermud, xaṭer d lɛebd umi yessufeg uqermud, d lɛebd ur nesɛi ara bul. Ya, ur nesɛi ara kuy, carrément. Carrément, di tmurt-nneɣ. Ur nesɛi ara kuy. Ihi, a Dda Rabaḥ. Anɛam a Dda Mexluf. Yufeg-aɣ uqermud! Ɛawed-as, ɛawed-as. Mliḥ, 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 mliḥ. Suɣ, suɣ. Yufeg-aɣ uqermud! Yufeg uqermud, dalla, dalla, usawen. Yufeg-aɣ uqermud, qqim dihna d lxir, ar ssmana tayeḍ. Nessaram tesɛeddam did-neɣ tiswiɛin igerrzen. Saḥitu. Ɛebber ṣṣut-ik, semmeɛ. Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, ass-a ur yeɛya, teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt. Aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-itt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.